Chalo. Dak Langsang Mukrang pule dak ni enon puro. Lason adim ta ko-an ta Langkangbop lo. Dak Anglong amen akaprek avedetlo si Langkangbop pulo, lasi non ilitum Langkangbop. Ko dak Langkangbop along sok dam ilong ta dak ningkreng barikha ta dak het ke. Si Langkangbop pulo adim ta Langkangbop. Langsang Mukrang ahemtun mate adovan ajakong ithi. Pirthe athak pati thangji tangte la ilitum ana. Isi isi alom neli nangtum an than. Ilitum rit vanlo, bas thok si ilo. Si pini dak. Kono, 13 tarik lo pini. 13 bo. 13 tarik arni mane dak rat dak kachetong alam ke lapulo. Ho komantu achuk pen lone dak sip do. Si non amen nangchethanlo. Ne men ke non dak ke Langsang Mukrang pule nanghang pusi Langsang Mukrang ahemtun pule nang-irnoi pulo lasi. Chu kana chiklo me. 28. 28. 28. 28 June. June. June achiklo lahenlo dak kevang ahok pu alam kachini. Laso pen arni si July 11 tarik arni bang nangingthur tu pulo. Lasi ingthurlo. Pini arni aphan abang ke ne panglu pangthilo. Panglu pangthi-etlo de pu ante nangtum Karbi akhei Karbak akhei aphan ne nangraiji pusi Langsang Mukrang pulo. Lasi la non lake amena arki ase armum lo lake. Hala ha arlong theng ta arki ave, nanglitum la aju ta me lake arki ave. Hala na lake Langsang Mukrang ase armum lo. Lasi pini nelitum dak Langkangbop Rongphar asor si chepatir pi ponlo. Lapen neli ke Arlong Chuha Dhorom amonit, neli hem Tarabasa Bokrongpi arong. Lasi neli ahin pen yang pachini chelo, lasi pachini chelo mane ilitum Langber Langthak pen kevang atum tame la Langsang Mukrang aphan jongsi ilitum joporni jopada kardom kartu padolo puti ilitum alongri longpat havar apat non ason katikup lam ke cheton chedetji lake ave, chetonvekji la neli ningje thepha. Ilitum akhei abang ke Arnam aphan kekroi pu abang ke alomso, alomso pahop hop aphi abang kroi si klempedet pi. Nangkethan ateng pen klemple. Lapen kachidin kachebo thepik. Kachidin kachebo avera. Non la Langsang Mukrang nangkethan ateng pen nelitum dak ardom archo lote ilitum aphan nangrai. Lapen ahok la jokta. Bang bang akhei le lote te non laso along Langsang Mukrang. Laso along gari motor chepek un-e. Ako ethela mang neli ko ningje thuji. Deo pani pu. Hala ta ilitum alongri si do Arnam alangroi. To tangte pini ladak neli lamjaiji aphrang media hoi aphan kardom pajirlo. Chorolo alanglitum aphan dak pini apor chipi pen palidun thek apot suri suri kardom pilo. Pini pi apotsi ladak media hoi kephan nangkok atheke lalo. Ha nelitum aphrang pen ta phusar, phisar akai pen ta ladak arlong kedo, arki do pu nelitum chini. Puvoiphit setame halaso abang ke nelitum abang chininedet asonsi dokoklo. Lasi non penang ningkan lo pini arni lo Arnam hoi abang ethan epare epamumlo, lasi nelitum ta rat hoi pen chingki chethanlo. Lasi pini nelitum dak kapangthir cheng arni abang ke nelitum 28 June arni si nelitum ladak Arnam adim along pangthir pangchenglo, lapen ako adunthu la Arnam nangputhulo, neliphan ingthur nangji pulo, lasi nelitum nang 11 tarik arni abang ko nelitum nang Arnam aphan ingthurthulo. Chordom chini pen itum vangthulo lapen ako pini arni abangke Arnam nangputhulo, ha mentu pen ne nephan kedong kisi kesak pen ko nangtum apor chipi pen nangtum rat hoi pen kebi kethe pen bang ra nephan lang long nangpanglu, nangpangthir asonte ning samjini pusi Arnam nangthan. Si pini arni ta itum kebi kethe rongde rongthak hoi pen dak vanglo, netum panglu pangthilo, chordom chinilo, lasi ladak angthek abang kedo, mo pen ma ne pinu kethan thot ta ase abang avepin. Lang ta join-e, an achun-e. Amatsi ladak vanglo baba hoi pen dak Arnam along kengri chevang chang yat pen masi jharilo yat pen masi non pini arni nangdi pinu ta ase dolo. Ladak pini arni angthek nangchepaklanglo. Alam nangkethan-elo, arong abangke dak Langkangbop Singnot Rongphar lo. Area Disuba. Te non nanglitum ladak chordom bom ke kopi Arnam lo? Dak ke halaso ahut abangke first cheng abangke ladak bang kethom pusi nangchethan he. Si lapen Ma Durga lapen Ganesh Baba. Bang kethom do. Dak. Lasi anke pini alang Arnam hoi pen ako nangchethan thulo, pini pen abangke nephan abangke ha kecheng pen ta amen ta nangchinine abang si do-olang po, pini arni pen abangke amen ta nangchethan lo. Amen abangke? Amen abangke Longsang Mukrang pu. Pini an abangke alang Arnam abang nangchethan dak lo amen lo. Silpan si bang ton kardom. Rongphar arong si lason arlong dingding pu kedo anong atheng kachethenglo, Arnam kekleng do taho sip do akereng do pusi, lasi Longkreng Mukrang pusi, Longsang Mukrang pusi amer nang-ir nangji. Dak Langkangbop arong ta sarpi sarpo akemang phar, sarpi sarpo do-an setame ardom ardi nangji lapen panglu pangthi nangji pulo, lasi pini 13 tarik arni an abangke lasi pini kepanglu kapangthi si sarpi sarpo akemang phar riso ejang angbong ta lasi rong kaprek arong arong pen ta nangkachedon nangkachetongdun abangphu abangphi atum ta dolo, lasi nelitum arong pen ta Langkangbop Singnot Rongphar arong pen ta lasi panglu pangthi pen langroi Ganga lang endam pensi nelitum kakhir pen lang pensi lasi lang ardom nangji pulo, mir pen lapen poisa lapensi kakhir pen nelitum aphur asong lasi dung pensi panglu pangthi pini arni abangke nelitum ning kangsam pensi kangthek, angthek chepaklang-iklo, lasi kardom kardi ta kapaklang kecheng ponlo lapen ke rengdok rengni pensi dome thekme pensi nelitum arong pen ta nangpanmaju nangpanmaja pen nangpado nangpo lapen ke kene hala rong asor atum ta inut banghini do atum ta kisuman atum kesung kepho atum sitame do-olo, lasi adhek atum abang along thengpet amat jordamdet pulo, kejorne jorjene la-an abang chininedetlo sitame non ingthur pulo, mesen panglu pangthilo, kakhir dunglo, milur mithek pen nelitum palon pen pilo, lasi non pidet pen aphi lasi rong asor pusitame ansose nelitum nangkardom nangkarni kevang bomji aphan lasi nelitum ta hirjume chehang pon bompo, lasi sarpi sarpo sitame kesung keboi do-an sitame non chun pon bomlo. Ansi kedamtang pusitame neli rong asarpi buri atum abang thilotlo. Neli ta dunlo anke thengkur abang nangpidetlo. Ne ko pen angbong pen ke ne chun-e jun un-e ko-an ne langjoi keso pen ne amuk tahok longlo. Ji dovai pusitame longni longthom ji nangkepi sitame damde pinang thek chethek longlo sitame non dak nangkachardom nangkajirri pen mondir pon-ik long ke non neli ke non medet long ke non neli mata non lam ta than unlo, dak mata langsok dunlo, kakhir ta dung unlo, mesenlo pusi non angthek chethek longlo lasi. Ladak neli lam ke la-an ta thek-o-elo lasi la-an ver ington-ik koklo. Kardom.